Ripengrang, bajurang, bonturang, rimchaksoa ia gital video-na. Da·alde ia chingni gittimo pasa tarigiparangko mesokatna. Chingode pasa tariengjok. Na·songchi maiken mingenchim. Ia dike Christmas cha·na tarigipakora. Chingode pasana ia. Hai comment-o janapatbomo, maike biming minga. Da·al bilside songgimik cha·ani bak gittam, dol gittam dakatjok. Demna ia chingni dolchipaknide pasa tarienga da·al. Iko mesokatna. Pangna bilsian jinma jinma cha·rongaiachim songgimik apsan gilja nok sambao. Deba ian pakde dol gittam sualatjok. Da·o mesokatna uchinikomo tariengjok. Iade angni no·no chongipa adeni bi·sa. Wanchi Sangma, Wanchi. Wanchi. Iade Bluetooth. Katangenga. Mobile-rango Bluetooth donga, ua dakgipa Bluetooth. Sound system-rangde, oh, ia gate-kode man·jawa. Donchengna nanggen gate-kode. Copyright rim·gen. Ia chi gate watro roesa ka·enga. Sound system-rangde ga·sua. Choliagenok. Christmas-nade ian. Ia segipa, ia jikgipa. Da·ode segipa ring·aenga, jikgipade neng·ahana da·si ring·emna. Patalo taria ia chingade. Ayo. Da·ba ka·ama pai? Da·ba kam ka·jokma? Mirang ratemna patalangon dike taritokna namaia namade. Aro bang·a songrangon nika patalango Christmas-na dike pasa tariarangko. Unigimin chingaba ia bilside dike tariataiaha. Songgimik apsan cha·achim gipin bilsirangode, indiba ia bilsioni dipet dol gittam dakataha. Agre salchuani mingna cha·giparang namniktokjana, kam ka·giparang mande dongjana, nisilgilimna. Unigimin dol gittam dakasrangaijokna. Ia mama songan kam gongbatenga, de, nade. Iade, hei, Meghalaya side-chinisa. Tikrikilanisa. Mo mama song. O bhai. Tikrikilanisa mo? Oe, Tikrikilanisa bide. Da·ode ino Assamonasa bide, greng ja·tong galna sokbajok. Gimikon dike dike dona daktelene pasa rikode. Ku·choto te·rik pangko. Edoba diken donaiha. Da·ode bi·sarangde inode suk ong·e kal·gnok, dama doke chroke an·senggnok. Attamantin chrokaba chrokenga bi·sarangde. Matchotaihana on ade skul dongemingna iba pakesen niaijok video taria gitasan. Hai mama, hai chroke mesokatbo hai. Indakemna ripengrang bajurang. Ian ong·aijok kan·dike chingni songo ia chingni dolni Christmas pasa tariakosan kan·dike mesokate roaia mo. Maming gamchatgipa content de dongja inode. Kan·dike vlog video dakesan anga ino mesokataia. Unigimin sakantikon mitela ia nono kratcha·enganakon. Oi! De, sakantikon mitela mo, ge·gipin vlog-o niangskainaha.